Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur-euq Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Yawqghaq yawqnavluf yawmuiq jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Hawr-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-euq arjawr lafkhoer khawfni aqduimaf muiq-eu gardeuq mr-eu yawmuiq jeq mr-eu ghaq byaev taq byaev laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf dzaer yaf-euq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-euq dawqmaeq nan caw tae luf taef-a laer noeqtmq ma. Teumirnae aqduimaf le maeqhu paw Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni, muiq-eu gardeuq Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr aqduimaf mr-awr nae daef davlef kar-eu laer yawbae dawqcawq puq-eu dawq ngaeq-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Dzeur yaf-euq arjawr lafkhoer aqyuif aqnyir deuq maqya haw-eu nar khawfni Facebook hawr-eu YouTube lafkhoer Aqkaq Radio laer pov nar, mawrlar mae de, arlawq, Aqkaq Radio, arlawq, Aqkaq Radio laer pov nar, mawrlar mae. Khoer-eu lafkhoer saqlaq saqma ghawqmya ghaq nae Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-eu mawrlar mae. Khoeruqtaf dawqcar deuq maqaer, Miqyaer-euq Jarlif garkawv-anr tafler-awr nae maeq-anr taq ghawqmya jeq-anr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae haw-ir nya mae de lawq, haw-ir nya mae de. Teumirnae haw ngae tiqjawr khawfni lafma toeqnaeq laf-awr caenaeq laf de. Aqcawq khawf Miqyaer-euq guiqlanq dawq heu yagaq ni caenaeq laf-awq laer yawqghaq yawqnavluf-anr shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq Jarlif ardeuv-aq, Yawrbav sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 20 hawr-eu 22-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr gui ma. Khoerngae, Yawrbav tsawqturlar-awr, noeqshaq duidui-eu lafkhoer maeqtsoeq tsaeq pyaq-euq mae. Aqyawf uqjaev jaev dzae-awr, mirtsaq-anr moqtsanq-aer yuf-eu mae. Aqyawf aer-eu, Ngar ngaqma-euq uqma lafkhoer daefdov lef ngae, tiqjeq-iq maqyur lef-eu lof-aer, shir ngae khawf tiqjeq-iq maqpar yur ghae ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, bif-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, yurkhof-eu ghaq khawf pyeufluf-ur. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu jeq ofluf-ur. Yawrbav-aq, khoernav nav-aer ghae-eu jeq aqyawf khoertav keuvle-euq khawf, Miqyaer-anr iqbax taq-eu dawq ngaeq-awr iqbax maqmr-a. Heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq pyeuf-eu mae. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe gui dzeur yaf-eu Jarlif paertsanr lafkhoer haw-eu ngae tiqjawr, aqsurghaq-euq garkawv aqduimaf-anr mawrlar nga laer aernar, Yawrbav-euq garkawv mawrlar-eu mae. Yawrbav-euq garkawv mawrlar-eu mae. Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr, Yawrbav-aq, Miqyaer-anr guv-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq tiq ghaq mae laer mawrlar-euq mae. Khoeruqtaf, Yawrbav-aq, aqcawq navmaqtser smrmuiq muiqdui dui-eu tsawrhaq tiq ghaq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae Yawrbav-aq, aqcawq navmaqtser smrmuiq smrbaw baw tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf-aq, Miqyaer-anr guv-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr taqhuiq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawfni, aqyawf-euq daefzir khoertav shaqdui zanqdui dui-eu jeq keuvle-euq mae. Heu-aq, Miqyaer nae naef Saqdaq-anr aqkawq-aq bifnaeq-awr nae, aqyawf-euq khoertav bi keuvle-euq shaq-eu zanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq-aer jeq keuvle nga laer aernar, aqyawf smrmuiq muiqdui dui-eu mirnae, arlawq, zaqkhav khawfni ghawqmyani jawr, jeqzaq deuq khawfni ghawqmyani cu taq-euq mae. Heugar Jarlif lafkhoer aqduimaf guihaw nar, aqjeq-aer jeq keuvle nga aernar, jeqzaq dawqtawvluf aqcawq nae bi khoeqgeuf jir-euq mae, tanrjoe bijoe-euq mae. Aqyawf-euq zaqkhav deuq khawfni aqcawq nae bisaef jir-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, jeqzaq-aer ngae tiqjawr, yawrdeuq maqaer, yawrbo deuq maqaer, heudeuq dawqtawvluf aqcawq nae bi khoeqgeuf jir-awr nae, aqyawf-euq zaqkhav deuq khawfni aqcawq nae bisaef dzae jir-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, aqyawf-euq aqbur deuq aqli deuq khoertav khawfni shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-eu mae. Aqjox-aer keuvle nga aernar, jaqlaer laerma bawle-awr nae aqyawf-euq zaqdeuq jawrluf-eu nymr khoer nymr baw coq dzae ghae-awr nae, nymr khoer nymr nae bi daesaef jir-euq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, shaq-eu zanq-eu jeq, kan duidui-eu jeq aqyawf khoertav keuvle taq-euq mae. Aryamq heuyamq lafkhoer, Yawrbav aqjox-aer ghae-euq nga, Yawrbav Miqyaer-anr aqjox-aer aer-eu nga laer, aqduimaf Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, yawzaq 20 lafkhoer aer-eu, Yawrbav heulof-aer aer-eu mae. Ngar ngaqma-euq uqma lafkhoer daefdov lef ngae, tiqjeq-iq maqyur lef-eu lof-aer, shir ngae khawf tiqjeq-iq maqpar yurghae ma laer aer-eu mae. Ngeur mae, aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf, mirtsaq khoertav daefle ngae tiqjawr tiqjeq maqjav, mrmyawq tiqjeq maqjav, pyurshuir myawqganq tiqjeq maqjav. Arnan ba hawr nae Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu baqdanae, aqduimaf yawqjeq yawqnavluf javlar-euq mae. Heulof-aer durni, Yorbav khawfni aqyawf kharjav-eu jeq heu dawqtawvluf-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae laer, aqduimaf Jarlif lafkhoer gui-aer nar mawrlar mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, bif-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, yurkhof-eu ghaq khawf pyeufluf-ur laer aertaq-euq mae. Ngeur mae, Miqyaer-aq, bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yurkhof-eu ghaq khawf Miqyaer mae laer Yorbav aer-eu mae. Teumirnae, Yorbav aermawf-eu heu-aq, ngar smrmuiq teunavni muiq-eu, jeqzaq ghawqmyani jawr-eu, zaqkhav ghawqmyani jawr-eu, aqbur aqli ghawqmya ghaq jawr-eu, heu dawqtawvluf heu-aq, ngaq nae mr-awr mrya-euq maqngeur, ngaq nae pov-awr pov za-euq maqngeur. Aerkhawfni, Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae laer, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, pyurshuir myawqganq maqaer, jeqzaq dawqtawvluf maqaer, aqbur aqli deuq dawqtawvluf maqaer, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu mae laer aqyawf noeqmawr taq-euq mae. Biflaf-eu ghaq Miqyaer mae, yurkhof-eu ghaq khawfni Miqyaer mae laer aqyawf jan-eu mae. Khoernar, aqyawf aer-eu, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu jeq of luf-ur jeq. Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Aqduimaf lawnmr-aq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq nar-eu gawr-eu jeq keuvle nar, Miqyaer-anr jaceuq dov paq-aer khawf maqghae paq. Tiqdeuq-aq nav Miqyaer-anr yaqkhaer parya-eu maqsiq. Aqjeq mirnae ngaq-anr teunav nav-aer bi shaqlaf le Miqyaer-or laer Miqyaer-anr yaqkhaer ya-eu maqsiq. Aqjeq mirnae teunav nav-aer nar-eu gawr-eu jeq bi daqnaeq laf le laer Miqyaer-anr bae yaqkhaer ya-eu maqsiq. Miqyaer-anr bae aernaeq-eu maqsiq. Aerkhawfni, Yorbav Jarlif-eu tsanr lafkhoer taq-eu, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu jeq of luf-ur. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu jeq of luf-ur. Yorbav-aq, aqyawf kharjav-eu pyurshuir myawqganq navmaqtser Miqyaer-anr gaq mae. Aqyawf-euq jeqzaq deuq, aqyawf-euq zaqkhav deuq, aqyawf-euq zaqdeuq dawqtawvluf-anr gaq-eu navmaqtser, arlawq, Miqyaer-anr gaq-eu mae. Miqyaer-anr navbaf tiqtaq-euq mae. Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawf-aq Miqyaer-anr nuijan anr-eu tsawrhaq nga laer mawrlar-eu mae. Sharnoeq hawsher aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq tiq ghaq, Miqyaer-anr zanzeu baw-awr Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir khoertav, heu-aq aqyawf-anr yawf aer-eu maqngeur-a. Miqyaer nae aer-eu mae, Saqdaq-anr aernaeq-eu mae. Yorbav-aq, yawlaeq tiqjeq maqmr ni yanr yanr-aer daef-eu tsawrhaq tiq ghaq mae de. Yorbav-aq ngaq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq tiq ghaq mae de laer Miqyaer nae aernaeq-euq mae, Saqdaq-anr. Aerkhawfni, teunavni muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr, teunavni sarjax zif-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr shaqdui zanqdui dui-eu jeq keuvle ngae, Yorbav aqyawf Miqyaer-anr tiqdawq-iq maqmuiq-eu jeq maqngaeq-a, dawqdoer maqngaeq-a, Miqyaer-anr yaqkhaer maqyaq-a. Aerkhawf aqjox-aer nga, Miqyaer-anr jaceuq ma jeq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq of luf-ur laer aer-euq mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq of luf-ur laer aer-eu mae. Khoernav arsaq saq yawqha 22 lafkhoer taq-euq, Yorbav-aq khoernav nav-aer ghae-eu jeq aqyawf khoertav keuvle-euq khawf, Miqyaer-anr iqbax taq-euq dawq ngaeq-awr iqbax maqmr-a jeq. Iqbax maqmr-a. Teunav nav-aer khaeq-eu khav-eu jeq, teunav nav-aer shaq-eu zanq-eu jeq aqyawf khoertav keuvle-euq khawfni, aqyawf Miqyaer-anr iqbax maqtaq-a, dawqdoer maqngaeq-a, iqbax maqmr-a. Aqjeq mirnae-aq, Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer-anr yawzeu baw, Miqyaer-anr uqduq tanq-awr, Miqyaer-anr taqhuiq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer maqaer khof naeq-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan ghaq bi yurgeuf mawf mir-a. Dzeur yaf-euq arjawr lafkhoer aqduimaf khawfni sharnoeq zaq-eu lof-aer, le-eu maeqhu paw aqduimaf Miqyaer-euq dawqpae jir urler kar-eu. Miqyaer-euq dawqpae jir urler ngae tiqjawr aqduimaf Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer muiq-eu gardeuq-anr aqduimaf mr kar-eu laer aer ngae, aqyuif aqnyir deuq-or, bi yanr paq-aer ghae mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr Miqyaer-euq dawqpae ngaeq-aer jawr nar, nawr Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq muiq-eu gardeuq ngaeq-aer mr nar, naef Saqdaq nawq-anr ngaeq-aer lavtsoeq lar, ngaeq-aer lavbanq lar, ngaeq-aer lavcawv lar mae. Khoerngae tiqjawr aqduimaf Miqyaer-anr taqhuiq yawzeu baw lafkhoer, Miqyaer-anr janzif taq-euq lafkhoer, aqduimaf iqbax maqmr ni, aqduimaf jeqnan paw maqghof khof-ir ni, aqduimaf muiq-eu gardeuq khoer yawmuiq jeq khoer maqmr ni, maqya jawr ni, muiq-eu gardeuq mr taer taeq khar-eu, hawr-eu Miqyaer-euq dawqpae jir urler taer taeq khar-eu. Iqnan aqduimaf yawmuiq jeq heu mr ngae tiqjawr, tiqpov-aq nar aqcawq dawqdoer ngaeqlar khawf jawr, tiqpov-aq nar aqcawq hawdoer lar khawf jawr, tiqpov-aq nar aqcawq ghaq bif-eu laer taq aer siq, arlawq, aqduimaf-anr ghaq bibaq-ir ni dawqdoer ngaeqlar, maqmuiq-eu jeq janrnaeq lar-eu ghawqmya jeq jav mae. Aryamq teu yamq lafkhoer aqduimaf Yawrbav-anr haw-awr nae dzawgeuf kar-eu, aqyawf-aq Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Aqyawf-aq iqbax taq-eu dawq Miqyaer-anr maqngaeq-a. Aqyawf-aq iqbax maqmr-aq, Miqyaer-anr ardanq bae ngae nae aqyawf Miqyaer-anr guv-awr nae Miqyaer-anr yawzeu baw-awr Miqyaer-anr taqhuiq taqmawr Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lof-aer durni, aqyawf khoertav shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-eu khawf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Miqyaer-anr yawzeu baw mae, Miqyaer-anr bae jaceuq-eu mae. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir heu shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer-anr jan kar-eu, Miqyaer ngaq-anr cawba nya mae. Miqyaer-aq bif-eu ghaq pyeuf-eu mae, yurkhof-eu ghaq khawf pyeuf-eu mae laer Yawrbav lof-aer aernya ni gharduq, aqduimaf ler-eu maeqhu paw-awr shaq-eu zanq-eu jeq-anr aqduimaf yatanq puq ngae, Yawrbav-euq daefzir-anr haw-awr aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu laer, iqnan yawnymr nymr laer ghae aryaq heu lafkhoer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Nyataf jawr tiqpov partanq dzoerlar ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Miqyaer bosav luf-ur.